Hello bayab song jotro lamsogo ani kok boro ST YouTube channel o chung tabo khene nai room kothom mayungni khoroksa borongni mung eba borongni Tongwrwng no chung tabo nai amo ongkha Bubhan Ruwaja ni Tongwrwng ba tongmung no tongmung no chung tabo nai question jekai poro phaitong question kubangma khai pon phaitong je Bubhan Ruwaja ni sinimung Bubhan Ruwaja ni Tongwrwng Bubhan Ruwaja bahai eba Bubhan Ruwaja ni Tongwrwng no nini simato sidi ni phaikai nge kono nung kaisa sikangge no ngui thango phadi engge chung tabo cheri ni lainai tamani saka chung abon tabo chini simatoi chung pori ni laigano tamani saka Bubhan Ruwaja ni tongmung no nini simatoi sidi hini ang question salamka engge phadi eba chung hake salai mano je Bubhan Ruwaja ni tongmung bahai ni pono simana song tabo ke chung tabo nai ko phirmung tongonai ri phirmung kha Swimungo yak dal genang muchang nonnokuma debormani kothomayung rung 2001 bisiwo kari jago o kothomayung Tripura hastini dumbo tuimawo ban thewoi tui kuchowoi tui kasawoi chini songduk rokni Gopal Birman ni kothomano tuyoi sijak kothomayung a Gopal Birman tuyoi tongnai khoroksa ongkha Bubhan Ruwaja buma buphani tongthai ha tai nok nukhung hukumu mukumu lai buma kumajak ongkha Bubhan Ruwaja bo jesa khaifano bini agini lai thangjak tongthok sathok hamjakma huk khayoi chawoi phaimani a tongthok rokno bo poknani naibo pogui manjagya jora mankhai bo berai woi bini agini tongthok chathokni kok rokno bono sai khnaruwo total jorani churai busa tai sikla sikli rok bono aboni bagoi kobor huntani kisa phano huk koroya borokni kok khnawoi waisa waisu Bubhan Ruwaja jolijagoi mokoltui hot laima hai ungjago hai phano bo lai thangjak jorani tongthok chathokni mangpili baino thangoi tongnani musungjago takhe aro tongo Bubhan Ruwaja no tabuk boi simia kamini borok simia hachal gana jati masa simia nokni borok kakhuk bukhuk kiching samai nok arirok hamjuk sajuk jotono kobor hunoi sawoi mano Bubhan kobor hunkhai khuk thaisa baino sinibo o haparni borok rok Bubhan samiri kafuro buma randisukni muktui tai kok thaisa thainoi tubui phaio Bubhan tabuk se kobor phano salchale kamini okra ongoi Chaudhary Jawoi Ruwaja hunjagoi phaijaknai phia dumbur ban thewoi nok huk tui tolawo kulugoi thangmani yagulo bebakno kuma baikha aboni baguino Bubhan bini kobor ongnani nangkha bini agini tongthok tai hukumu mukumu rok muitu man manoi Bubhan kabo bini kapmani kokthai lai thangma sal tai jora rokni kok kubui tongo abo kebo sia Bubhan kapmani ungkulugo tongo kothoma thaisa kothoma langma lokma suk logo kothomani yafang borok no tuyoi busuk bo borok borok no tuyoi baksa sawo luku bosongni hamkurai phaikha baksaba phono chini achaima ha lama kotal tui chung sanani
jengkha phia bubon asuk sia bo ha kumajakmani simi siwo huk kumajakmani haping kumajakmani kothoma simia omoni ungkulugo tongo resapmung kuma mani jaduni tai langmani bumol sajagoi phaimani kok o kokno sawui no bubon kok hingke kok khuloi abo taki ang tongone ni hor sal agini haino hai waisa jungsawo waisa somsawo buboni tongmung selaijakliya boni kothoma bisi chithamni bara kucham phia bahaile keboni thani motom keboni thani munam bubon kobor sawoi haikhe siring rokoi tongjak tui no naharoi yakung yakurai phuno khoro tui no naharoi khutui musuo atom nogo khaprum da naharoi tui no tanna hnoi udio tangui hinba borokni a tongthok jathok bebak hukumu monoknai wngkha tui gesini video asungno paithak hambai jotono video paithak mani bagui tei ani video no chajakhe ba kisa like comment tei share bo khlai ribai de tamoni hingke noramantui tei kubuni borok bo mannani tui